Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ofisialmente halo abertura ba Semináriu Nasionál kona-ba konseitu Banku Nasionál Dezenvolvimentu Timor-Leste. Iha diskursu Xanana subliña estabelesimentu BNDTL nu'udar pasu estratéjiku ida atu harii ekonomia ida ne'ebé forte, inkluzivu no diversifikadu, tanba banku ne'e sei sai parte integrante ida husi vizaun nasionál ne'ebé trasa ona iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu no programa governu nian. We are not the first country to walk this path across the world and in our own region. National development banks have been used to drive economic transformation, reduce inequality, and build strategic employ and invest. A strong development bank is guided to public purpose, governance with integrity, accountability, and driven by results. It invests in sectors that deliver long-term national benefit, from food production to energy security, from affordable housing to rural infrastructure. To share risk, mobilize capital, and increase impact. As we prepare to join ASEAN and integrate more fully with the regional economy, the need for a more competitive and resilient domestic economy becomes even more urgent. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay hateten, Timor-Leste presiza halo Banku Dezenvolvimentu hodi bele fó asisténsia kréditu ba mikro no pekena empreza sira, no motiva setór privadu sira atu bele hetan asesu iha kréditu. Hahú kedas husi kuartu governu, hanesan mehi ida, katak Timor-Leste ita presiza duni halo Banku Dezenvolvimentu ida para atu halo saida. Para atu primeiru ita bele fó asesu ba kréditu ba mós ita-nia pekenu ho médiu emprezáriu sira, nune'e mós dudu ita-nia private sector, setór privadu sira, bele hela asesu di'ak liután ba iha kréditu. Mas ne'e prátika loroloron nian, nune'e mós atu halo kriasaun do traballu, tanba ita hakarak redús ita-nia importasaun sira, i atu halo mós kresimentu ba, liuliu ba ita-nia área sira seluk, hanesan agrikultura, i nune'e mós ho área seluk. Semináriu ne'e mós fornese fórum ida hodi diskute kona-ba BNDTL nia enkuadramentu no estrutura operasionál, inklui nia kontribuisaun potensiál ba sistema finanseiru lokál no produtu no servisu oioin ne'ebé nia bele oferese.